Aso kave atum ke hedi, joi rui rui unlo laso ahan pen an cholo pulang hedi. Lapen ili chu ingtung do pusitame laso ahan ke hedi, hithi longle churi dam ta longle. Lasi neli ta hem alongsi choselam ponlo jo. Ahan kopilo pulang tente hedi, nempo arvo akreng. Adhi adhok to aning dokde ta thek hedi, athe cholo pulang te eso along ikrikra dokok titi mati di. Neli ke han pulang te achar ahan akhinde delo neli ke. Bang bang pupu mati di, han pen an ke penam solo pupu mati di, han an ichot han khindelo pulang te, penan abang aning oilakpo, ba piso abang aning oilakpo pupu mati di. So alam abang ke ahok kali ne kalang ne hedi, bonsita bihek ahut karjulong long ma hedi, anke ne abang ke han pulang te khinde delo achar ahan ta hedi, lasi ne krom ta therelo ne ke han khinde de mati. Lasi nempo arvo akreng abang ke hedi ekdom arni along pakreng dunlo, anke tum rai rai lo jo, la dhok ke akrok lahai do hedi, lahai abang ke neli pu ingkrung pon-etlo jo, la ingnon. Lasi non abang ke ingkrung tang-et jat-etlo, la boyam container along thap thap hedi, mo komat atum ma chui, laso ahut cho-enpo, cho-ikpo. To tangte kardom.